Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Qala hum ulai ala asari wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahu mustamiri. Fa raja'a Musa ila qaumi khutbana asifa. Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana. Afatola alaikumul ahdu am aradtum ayyahilla alaikum ghadabum mir rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Wa ma tayopo iku a'jalaka iku ngesusokno apa mah. Wa ma tay sebab apa iku a'jalaka iku ngesusokno apa maka ing sira an qaumika saking kaum sira. Limaji ini adi ahdi Taurati krono sowan nekani janji jupuk kitab Taurat. Limaji ini adi ahdi Taurati krono sowan nekani janji jupuk kitab Taurat. Ya Musa di Musa. Kala jauh sapa Nabi Musa gum ulai ala akhir. Gum te kaum ingsun iku ulai. Gum te kaum ingsun ulai yo mengkono-mengkono kaum. Bil kurbi tegese kelawan parak mindi sangge ingsun yaktu napodo teko sapa kaum utahe kaum ingsun niku ala asari iku ing atase ngguri ingsun wa aju tulang kesusu ingsun ilaika maring panjenengan rogi jogeran ingsun litardo supaya ridho panjenengan ali sangge ingsun dia datang tegese dadi tambah ala ridho ka ing atase ridho panjenengan sing wis terjadi. Wakaf bel jawab bilang sedurunge jawab atanakani sapa Musa beli dari kelawan jaluk alasan. Jaluk alasan to jaluk dimaklumi bihasabi dzati kelawan menurut jone utawa anggapane Nabi Musa. Tapi watakola falan dadi sulaya wal madinu barang sing disangka. Lima kronare perkara kala kang dawuh sapa wa taala fa inna qatan. Pak Inna mongko sak temene kita kotpatan teman-teman uji kita kaum maka ing kaum sira mimbadi ka saking sawuse lungam sira badha pira kita sawuse oleh midai sira lagu maring kaum sawuse ke sowan ning turisi nak kaum tak coba nyembah anak pedet anak sapi wa adallahu mustamiri wa adallahu nisatno gum ing kaum ika sapa asamiri sapa Musa samiri. Pak Abadi mongko padha nyembah sapa Bani Israil, maksudnya sebagian al-Isla ing anak sapi. Para jamaah mongko bali sapa Musa ila kaum iki maring kaum Nabi Musa, oleh bali khotbana hale murka, hale duka, hale muring-muring minjatim krana kelakuane Bani Israil. Atifan kan banget susah, syadidal husni utawa syadidal hazani kan banget susah. Kala dewe sapa Nabi Musa ya kaum iku kaum Musa. Alam ya it ana toran janjekno kumeng sira kabeh sapa rabbukum pengiran sira kabeh wadan lan janji hasanan kang bagus. Sitkon tegese janji sing bener. Rupane janji ana sak temene Allah iku yutikum bakal paring sapa Allah rabbukum niku kumeng sira kabeh atau ora ta ora. Apa tola ana to dewa alikum ing atase sira kabeh walasi perjanjian mudah susur muparokoti. Mongso perpisane ingsun iya kumeng sira kabeh. Amarot tum to ngarepno sira kabeh ayahillah ing ento dadi halal, dadi manggon. Aya dibagi dadi mesti alikum ngaten sira kabeh pokok dukun kemurkaan mirabikum sanging pangeran sira kabeh. Ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh al-isla ing anak sapi. Pak waktu mongko nyulayani sira kabeh mau iki ing janji ingsun. Watarot tum nang tinggal sira kabeh al-madya ing teko bagi sawise ingsun. Pak akhlaf tu mau itu. Kalau bodoh ngucap sopo kaum ma akhlafna, orang nyulayani kita mau idaka ing janji ning jenengan. Bimalkina kelawan kesengajaan kita. Maknane musalah salmim malkina mulkina milkina bikudrotina dikeklan kemampuan kita amrina atau kelawan keputusan kita. Walakin natapine utai kita hukumil lalu dibebani kita difasil hak hamal nam khofafan wabadia. Wa bidom lan klan domai hak kira kita kumilna wonten sing maca hamalna wonten maca kumilna wa kasrin mem lan kasrin mem musaddatan wa bidom lan klan domai hak
Wa kasril mim lan kasroe mim musyaddatan halitin tasdid. Auzaron ing pira-pira beban afkolan sing pira-pira beban minji nasil kaum saking pepaese kaum. Kuli kaum Fir'aun tegese pepaes kaum Fir'aun. Ista'aru hangkang nyileha ing kuli Fir'aun minggum saking kaum Fir'aun sapa Bani Israil. Bi'illati ursin kelan alasan dinggo pesta perkawinan. Bapak lihat mongko cek karek apa kuliyu kaumin indahum ana ing sisine Bani Israil. Paku daknaha mongko dakok ingsun ha ing kuli torohna tegese dakok ingsun ha ing kuli finari dalam geni di amri samiri lan perintahe Musa samiri. Pada dari kamu kono kabeh kamal kowe nanti kesini wikana kita alkono wikana sapa samiri maing perkara mau kang sertane samiri. Min kulihim saking perhiasane Bani Israil. Maksudnya Bani Israil nyileh sangka kaum Fir'aun. Wa minaturabi lan jupuk saking lemah. Alladzi rupane turab aku dahu kang jupuk sapa Musa samiri ing turab min asari khafiri faroti Jibril saking bekas sing tau didai dramaane jarane Jibril alas angel. Pokoke lemah sing tau diinjek kakine jarane Jibril. Bicara terjadi semua sakti, tak pintu, mutasamiri tak pintu. Alal wajilati ngatasi arah yang bakal terjadi. Pak Proja mau ngetono sapa Musa samiri lagu maring kaum Bani Israil iklan ing anak sapi sapa. Tegese nyetak sapa Musa samiri ruh ijil minal kuli saking perhiasan. Oleh nyetak jasatan hale rupa jasad. Manane lahman ya dadi daging wadaman lan dadi gedhe. Lalu kan tetep ijil kuwarun te swara. Sautun tegese swara isma'u kang iso den rungu apa saut. Ing kolabat tegese dadi apa ijil kadalika kaya mengkono-kono bersuara. Lahu kuat bisa begitu robik lan sebab lemah ala dirupani turab asaru kang utai bekasi turab wal hayatu urip tima ing dalam perkara yuga kang den salah napa turab ing dalam mah wa madu aku lan nyalana sapa Musa samiri ing turab basa saubihi sause nyetak napa ijel fi famihi ana isket fi famihi ing dalam cangkeme ijel. Faqalu mongko padha ngucap sapa kaum Musa ai samiri wa atba'u Musa samiri lan pengikuti umat Nabi Musa hadza ila rukum. Hadza utawi iki ku ila rukum pangeran sira kabeh wa ila Musa lan pangerane Musa tapi fanasya malah lali sapa Musa. Musa lali robawe pangerane Musa guna ing dalam kene malah wajaka lan lunga sapa Musa ya tubuh hale golek sapa Musa gue pangerane. Musa ku tak pintu pangerane ning kene kok digoleki ning duri napa sini. Sanggo kaya ngene. Wala dewa sapa taala afala yaruna. Ana to ora ngerti sapa ngakean dene kelakon uga kok ngetaki lawas muka makhluk ana utak temne kelakon layar ciu. Iku ora iso balesi sapa ijil, apa ijil ail ijil bisa anak pedet ilahi maring Bani Israil kaulan ing pengucapan. Manane layar rujuk tegese ora iso jawab apa ijil lagu maring Bani Israil jawaban ing jawab. Wala yang likulan ora miliki apa ijil lagu maring Bani Israil berone kemanfaatan ing memandorotan. Manane dafaru tegese ora iso nolak ing dorin. Walana kanan ora ing kemanfaatan pakai pamuko hale kaya kita kudu den ala poko iker di ala pilahan ing pengiran. Wala kotoran teman-teman ngendikan lagu maring Bani Israil sapa Harun Nabi Harun mingkopi sangis diringi baline Musa kopla ya dia Musa diringi Musa ku balik. Gawe Nabi Harun memperingatkan ya kaum he kaum ingsun nama putin tumpi. Nama putin tum angsine den jogo sira kabeh den fitnah sira kabeh bihi lan anane ijil sing iso nyuwara. Wa inna rabbakum lan sak temne pangeran sira kabeh iku Ar-Rahman iku Allah sing Rahman. Atabiuni mongko anu to sira kabeh ning ibadah sing nyembah Allah sing Rahman. Wa ati ulan nurut sira kabeh amri ing perkara ingsun utawa perintah ingsun fiha fi ibadati Rahman. Kalau padha jawab sapa Bani Israil lan nabroha, ora bakal bisir-bisir kita nazarat ora bisir-bisir kita alih ing atas ijil. Akifina kali nyembah kabeh ala ibadati akifina kali itikaf kabeh nyembah kabeh. Ala ibadah yang atas nyembah yang ijil mukimina kali wong sing ikomah kabeh sing netep kabeh hatta ya tiga kali le namaring kita sapa Musa. Qala ya Harun ma manaka itra'aitahum dallu alla tattafi'an apa soita amri. Qala dawu sapa Musa ba'da ruju'i sause kali Musa. Dawe ngaten ya Harun.
Mau te opo iku manake ngalang-alangi apa maka ing sira Israel kagum nalikane roh sira gum ing kaum ibelo ingkang sesat sapa kaum. Kok nganti sesat iku mbok apakno mbok barno ibadati lan nyembah ijel anak sapi. Allah tatabian krono yen to ora anu sira ni ingsun ta lagi zaidatun zaita. Kok nganti mbok barno berarti gak anut aku. Apa setan ana durakani sira amri perintah ingsun di komatika kelawan oleh manggon sira. Kenaman antara wong yang butuh kang nyembah sapa man kira wawi ing saliyane Allah Taala. Kala dawuh sapa Nabi Harun yabna umma yabna ummi anak ibu ingsun dikatrin mim yabna ummi wa fathiya yabna umma. Aroda ai ummi. Wa zikruha te nyebut ummi ku apa ku iku nak menawa luwih ngluluhno di kalbihi maring atine Nabi Musa. Ketika Nabi Harun dicengkiwing Nabi Musa, Nabi Harun nyeluk diure yabna umma yabna ummi anak ibu ingsun. Lata aku tojo ngalap siro pilih jati kelawan jiwa tingsun. Wakana lan ana sapa Nabi Musa iku aku dah ngalap sapa Nabi Musa ha ing liyata Harun. Oleh ngalap simali kelantangan kiwane Nabi Musa. Wala birosi lan kowe aja nyekel dasku. Wakana lan ana sapa Nabi Musa iku aku dah ngalap sapa Musa sa'rahu ing rambute Nabi Harun. Diamini di kelantangan tengene Nabi Musa bodokan kelan murka. Ini khositu, ini saat temen ingsun khositu kuatir sapa ingsun. Lawi tabak tu lamun anut ingsun ka ing sira to wala kita lantan kena ora ayat tabiane ento anut ingsun saka jaman kelompok miman sanging wong lam yakut kang ora nyembah lam yakut kang ora nyembah sapa man al ijla ing anak sapi antaku lan to komentar sira parok tanggawe dua kelompok sira bena Bani Israil antarane Bani Israil wa taqdu kulan murka sira ali ing antara sing sira walam tarku lan wara ngenteni panjenengan tantazir tegese ora ngenteni panjenengan kauli ing penjelasan ingsun. Sima ing dalam perkara ayat taru kang ningali panjenengan ku ima bidalika dalam kono-kono kabeh bidalika dalam kono-kono kabeh. Bon kula terangaken ya. Pokoke singkate cerita niku. Ya singkate cerita ngaten ya Nabi Musa zaman teng Mesir. Mesir kalau bahasa kita kuno jenenge Al-Qibti, apa? Al-Qibti. Mulane kata Sayyidah Maria disebut Maria Al-Qibtiyah. Saniki bandarane Egypt maksudnya sama kata Al-Qibtiyah. Niku digawe pangeran Musa, kowe nak wis revolusi ngalahno Firaun, ya kula balik malih. Nak wis revolusi ngalahno sinten? Firaun, engko kowe mara turi Sina tak kei kitab napa? Taurat. Terus syaratnya niku kudu poso 30 dina. Pinten poso pinten? 30 dina. Berarti poso tanggal 1 Dzulhijjah. Terus ngantos tanggal 30 napa? Dzulhijjah. Ya nampung pinten? 30 dina. Mohon ketika Fir'aun dikalahkan oleh Nabi Musa pamit kaume nak badhe mendhet kitab napa? Nabi Musa dawuhe aku komunikasi be pangeran munajat iku jarake pinten 30 dina. Pas 30 dina Nabi Musa itikaf teng Turi Sina karena dia tidak nyaman dengan bau mulutnya terus piyambake siwakan, no? Siwakan. Walhasil dene siwakan karena laqulu fu famiso em asya wa indawa min rihil miski. Ketika dene siwakan nak cara menungso iku wangi terus Jibril turun Musa ambune mulut something lain, nah iku asyabu indawa min rihil miski. Itu lebih baik ketimbang misik. Berhubung kue cikatan, tiga sanksi ditambah pinten seperti ini. Laki-laki Musa nambah tirakat seperti ini. Jadi genap 40. Jadi wong nak tirakat 40 dina. Padahal sing 10 dina itu kesalahannya dan disinten. Bolak-balik wong tirakat itu ora tau ngaji. Nah umat kita tetap mau 30 dina Ramadan. Mergo sing 10 itu berangkat sama nopo ketah. Nah, kesalahan ini akibatnya fatal. Nabi Musa bareng 30 dina gak mulai-mulai. Terus dari pikirannya kaumnya, Nabi Musa bodoh nih. Paling untuk Taurat, itu tahu bodoh. Mereka 30 dina orang mulai, dinteni orang mulai-mulai. Mereka Nabi Musa untuk tang. Dasar iman pas-pasan, pas 30 dina ngenteni Musa ara teko. Ono Musa sendiri dan patung anak sapi, sebagian lah kemana. Jika itu roh sing dipak terasa malaikat Jibril, terus iso nyuwara. Lain dong sokoro sampai hari ini cangkem elek.
Iki pangeran, sing pangerane ning kene Musa ku beda. Pangerane ning kene kok digoleki ning napa turi? Mendak pintu Musa. Wa ila Musa panasian itu pangerane ning kene kok digoleki ning turi. Walhasil kaum Nabi Musa ya tentu sebagian tidak semuanya itu menyembah anak pedet. Jadi intinya yang penyakitnya orang iman itu satu. Tetap orang itu senang personifikasi Tuhan. Geleng-geleng. Personifikasi Tuhan itu mesti perasaan secara psikologis itu ya. Orang Kristen ya senang patung Yesus. Orang-orang kaum Nabi Musa ya senang patung anak-anak sapi. Karena kalau tidak dipersonifikasi, kesannya kita menyembah zat yang abstrak. Yang apa? Abstrak. Makanya ini hati-hati deh. Makanya dengan jadi orang Islam itu, nak senang ngomong itu terapi ya, nak senang duit yang di duit yang agak, nak senang turu ya nang turu. Tiba kue janggal posisi Tuhan, terus kamu jadi orang-orang filosof yang akhirnya juga menjadi murtad atau kafir gara-gara salah mengartikan makna nopo tuh. Mulanya ketika Imam Ghazali, umpama wong iman mulai beriman terus turu nanti mati suara tiba mikir pangeran malah rusak. Ayat tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi khaliq. Fatah itu pasti kamu rusak. Nah cerita paling nyata diceritanya Nabi Musa. Oke, terus ini umat Nabi Musa menyembah anak pedet. Setelah 40 dina Nabi Musa mulai. Ini nunjuk-nunjuk nak fitnah itu berkelanjutan. Saiki Nabi Musa berhadapan-hadapan sampai kaum menyembah pedet malah salah paham mbek dulure. Padahal dulure kakak Nabi Harun bukan Nabi Ibrahim napa? Kakak. Nabi Musa gak serantan, Nabi Harun deret-deret, wong kakake kok deret-deret. Jadi Nabi Musa terus salah, wong kakake kok deret-deret. Sing kok dicekel tangan kiwa, sing tangan tengen. Nyekel hasil. Iku nak dari Imam Suyuti, Nabi Musa luwih parah meneh, kitab Taurat ku dibanting, mergo mangkel tak golekno Taurat untuk kitab suci. Malah saiki do nyembah anak. Guna sebagian ulama nafsiri wa alqol alwaha wa akhuda birati alqol Taurat dibanting. Di Nabi sing tau banting kitab suci gitu. Sinten Nabi Musa pecah sangka takbak. Jadi Taurat itu apa? Pecah. Kan pecah dene baru muring-muring ibar ditotone. Tapi Taurat nonton. Akhirnya setiap fitnah itu mesti menjadikan wong saleh mbek wong saleh itu bener. Iki hati-hati ini sing ngaji kula teng mriki terutama kiai-kiai kudu ikhtiar ngaji kula wajib ora kok sunat tapi wajib. Akhirnya Nabi Musa juga berhadapan-hadapan dengan kaum yang nyembah pedet malah berhadapan-hadapan dengan Nabi Jinten. Jadi Nabi Musa iki dadi sunah ngira ana maksiat ning kampung sing kiai sing go FPI nyala sing kiai kulo dulu. Sing kiai kulo kok yo nyalahno kudu hijrah ada berantas ora iso. Jadi sering kalau ada maksiat, mesti ujungnya orang soleh malah benar. Kadang kok masjid sepi. Pikiran pertama orang soleh mesti nyalano. Malah kiai di jalan rumah masjid ora setuju. Jadi mesti korbannya sama-sama nopo soleh. Jadi kalau ada kesalahan di kampung, pasti antar kiai itu mengevaluasi. Tapi mesti objek yang disalahkan itu sama-sama orang-orang nopo soleh. Di kasus ormas Islam di Indonesia kan. Setiap ada maksiat atau kemungkaran, ormas ini nyalakan ini nyalakan ini. Padahal yang mesti salah ya sing maksiat. Mosok sing maksiat salah mudah menang kok kita salah metode deh. Mari wong iki terlalu lunak. Terus sing jari lunak, maksiat kok kerasi tambah nemen. Wong sing maksiat enak-enakan kelon sing padha saleh itu. Jadi ini sunah tubuh dari Rian ketika orang kaum Nabi Musa nyembah pedet malah terjadi Nabi Musa dan Nabi Musa. Itu kudu ikhtiar ini. Diperoleh protes semuanya sunah pengiran. Malah kalau suwon isi ngaji kalau memiliki niati belajar sunah tubuh. Sampai peroleh protes pengiran bertanya ngomong. Kalau tak cerita sidik, sing membunuh Sayyidina Utsman itu wong-wong cara lahir itu Islam. Gitu cara lahir sama pemberontak. Itu jumlahnya itu sekitar 600. Itu tiang Mesir, tiang-tiang Jorgo. Diprovokasi kalian tiang munafik. Barang diprovokasi revolusi masa ini Sayyidina Utsman. Terus sebagian separuh dari mereka ada di pasukan Sayyidina Ali.
sebagian separuh contoh mereka ada di pasukan Sayyidah Aisyah. Sebagian provokasi antar umat. Wes taruh marah Sayyidina Ali wong soleh, ora persona ono provokator sing bersembunyi. Ketika Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wajah jadi khalifah, Muawiyah mau ngakoni khilafah nganti mengeksekusi atau mengkisos para pembunuh dinten. Digoleki ra ketemu akhirnya sing salah paham malah Sayyidina Ali beda Sayyidina. Jadi provokator rakyat sekal, kisah rakyat sekal, tapi Sayyidina Ali salah paham begitu. Mana pulau nanti juga menjadi kisah yang pulau alami. Ketika ada ide nih di Jakarta itu adanya pejabat yang selingkuh. Pas ora konangan, ora konangan. Bareng anak lahir si artis itu cerita anaknya pejabat ini. Padahal nggak dikawin secara. Ketika begitu kan rame, setelah dites DNA ternyata betul anaknya pejabat itu. Kan terus ada ide dari seorang pejabat juga bahwa kalau dibuktikan secara genetik anaknya berarti bisa naik. Kan kalau bisa dibuktikan secara genetik berarti bisa naik. Kata pejabat ini. Tapi ulama keberatan karena tidak melewati akad nikah. Tapi masalahnya begini ini banyak dan di artis tadi bilang di TV itu anaknya. Lah, ironi secara lahir ya ini mirip benar lah. Nah, maksudnya NU mengeluarkan fatwa Muhammadiyah terus banyak kiai mengeluarkan fatwa. Saya itu pernah ditanya, Pak Bahar, kalau menurut Anda itu gimana? Ini yang tanya juga orang alim. Akad sohkan itu kan tidak menjamin juga itu anak asli. Misalnya Zaid kawin be cawe itu, akadnya soheh. Kan iso wae berkawin cawe itu tetap selingkuh. Nah, tapi tetap ning Zaid karena suami sah, tapi prakteknya anaknya produk orang ke ini kan. Mana rapi usaha itu penting ada jaminan itu anak empat. Nah, rasulika kan gak ono. Tapi nak sing lanang rapati soleh, dia ini bujune selingkuh rapati tersinggung. Kan sama, jadi repot. Tapi cara hukum formal, angger bapak, ayo sing akad. Nih, ini rumah tenan. Berarti anaknya cawe itu tetap anaknya Zaid, tenan contoh. Mungkin produknya orang kaya. Tapi sekali ini belum nikah, tetap raiso inti. Malah terus kiai juga di Al-Azhar di Mesir sendiri itu ya jadi perdebatan. Jika perselingkuhan itu dites secara DNA meyakinkan tuh anaknya itu apa boleh intisab. Dan ini hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu senangannya guyon, tapi guyonnya Nabi tetap ilmiah. Jadi ada seorang itu selingkuh. Ya suami istri, yang istrinya itu selingkuh. Yang wedok itu dijemeni wong. Pas dijemeni wong, panjang kali di zaman Nabi ya wedok. Pas dijemeni wong sing niku konangan ning kamar dan pas ditumpah sing lanang bingung mergo aturan persaksian kudu wong papat. Sing lanang iki pinter termasuk terkendali. Mampun wong cek takokno Nabi. Umpama ana wong lanang mergo ibu dhewe selingkuh. Iku piye? Nabi rutin terus Nabi soe al-bayyina wa illa kuda ala dzikri kelapa pakai hadis. Kowe kudu duwe saksi papat nak ora kita tak ajar ini apa kena hak juga kena apa hak kodak nuduh wong dino jeneng kata apa kodak jadi di sebelah itu orang pulang lebih. Dan Nabi tetap ngedikan bareng orang kancane cerita jari ini Nabi tetap sini apa nah orang kue malah yang kena hak tak terima dari itu wah mau tak soan cuy soal Nabi ya Rasulullah aro'aita law anna rajulan wajada ma'a imro'atihi wajada ma'a imro'atihi rajulan aku kaifa takul dari Nabi al-bayyina wa ila ta'ala sorry kowe kudu deteksi papat nah ora ketak mosok Nabi kula roh dhewe ning kamar kawula kula mlayu golek seksi sedeng bar Nabi enak iso kita kan kurang telu nak kula medal golek seksi sedeng Kemudian ngomong itu sakit tetap sedeng bar. Jadi Nabi tetap ngendikan orang, pokoknya orang-orang kecilnya papat, aku raiso ngekasing dino.
Terus malah Nabi diancam. Pasti keputusan Anda itu mungkin salah sama pangeran. Ya lucu tuh sahabat ya Allah. Mungkin mesti pangeran bela pulau. Nabi itu paham. Pertama pertanyaannya lo anda rojulan andekan seorang lelaki menemukan istrinya begitu gitu. Sesuai saya itu, rojul ini apa? Mau ikut pulau? Jadi pertama pertanyaannya masih netral saja, masih lo anda rojulan. Ini cerita nyata, dan ini musmalah, cerita ini musmalah. Semua kita mentertakan. Walhasil terus, artinya si lelaki tadi kalau pakai hukumnya Nabi kan dia kena hak koda. Wes dudu dikeloni. Wong dekne kena hak mergo dagang nuduh. Zina kan karena dekne nglapor ora bojone. Berarti ak prono loro. Nek prono loro tok bojo diselingkuhi. Dekne lapor Nabi kena status hukum. Koda dia ku nuduh praloro. Nah hukum Islam iki penting ngomong sing mengkaji Islam supaya Islam dianalisis mosok wis ketiban bojo zina dijemeni dene ketiban kok ndak mengenal Nabi permanen oleh kok agar kira di seksi papat kowe kena takut ta wong kowe nuduh zina mane dene mana kare kok yakin nanti Allah akan menurunkan wahyu sing boten kados fatwa ini dengan iki kan Nabi yang menangis santai wae Nabi Nabi itu berkali-kali kalau fatwa di cancel ya tenang saja karena beliau orang jujur ya enggak masalah. Akhirnya orang itu mulai. Pengancam Nabi mulai. Jadi baru mulai. Urung anti ke umat di jelom benak ditimbali. Ya pulang. Kerene diwacana surat li'an. Jadi surat nur wonten ayat tentang Allah. Ini rumah tenan cerita menjadi pelajaran itu jenengan. Maksudnya ada tiga, orang-orang sampai mengalami ngono maksudnya. Barang surat li'an diwaca, saya itu suwon. Berarti ono mula anak, ono nopo mula. Cawe itu diundang, kalangan itu diundang. Nah, sumpah lian itu kayak sumpah pocong, modelnya kayak sumpah nopo pocong. Wong lanang, kowe yakin tenan nak saya itu dino, nggih, kula wani sumpah ping 4. Lah sumpah kelima sampai wal qamisata annala atau wa ya alaihi ingkana minal kadhib. Pokoke kula siap dilanati pangeran nak kula goro. Berarti sumpah wong lanang mampun, lolos. Terus yang itu disumpah. Supaya dia tidak divonis zina, kecuali sumpah ping 4. Sumpah kelima, napa anta guru bahwa ya alaiha ingkana minas sedikit. Nak pancen bojo kula niku bener kula siap untuk murkane pengen. Tapi itu bareng apa kelima karena dia ini pancen sing zina tenan. Mek jujur ini, nggih kan Nabi kula. Cuma dia mikir. Mbok keluargaku isin, keluargaku napa? Akhirnya dia ngileh. Mbok kanjeng Nabi kula siap untuk murkane pangeran nak pancen kula zina tenan. Berarti kan masalah ini selesai. Sing wedok ya ora iso dihadina mergo wani sumpah ping 5. Sing lanang ya ora iso dihadina mergo wani sumpah. Terus padha mulia. Barang padha mulia itu unik Nabi, jadi pentingnya Nabi. Makanya saya berkali-kali fatwa. Rasulullah itu apapun pakai hukum formal sesuai teks KUHP orang lain. Tetap mengakui proses ilmu, sains ilmu. Itu Nabi. Jadi beliau itu percaya hukum formal. Misalnya wong kudu bersaksi, pakat, arah deteksi kudu sumpah ping 5 disebut nama lihat. Tapi ketika wong loro padha mulai Nabi lagi dikandung. Ono sahabat ya kata jagungan kata sekolah bae rugen kata. Cung takkan gani Nabi. Mulai kena anak kok irunge jebet terus kupinge ngene kuping ya berarti anak itu menan. Tapi cuma ngrasani kok. Tapi kayak lucu itu Nabi jadi pokoknya ingkana wasi al-aini ajal aliyata ini bukan diantisipasi ya berarti anak itu menan. Tapi anak itu mendikasi jebet ngene ya berarti anak itu bujur. Wes hasil suatu saat cawe itu ngelahirin dong. Wah, tapi tidak jagungan cepet-cepetan dulu. Lo ternyata mirip selingkuhan ya, mirip. Yo rano, kata rano kodak, rano hukum. Tapi gue berarti Nabi ternyata di balik hukum formal Nabi tetap menghentikan sains bahwa kata yang terjadi pasti ada indikasinya, ada bukti. Nah ini yang menjadikan ulama Al-Azhar. Bagian ulama Al-Azhar, ulama Muslim fatwakan bahwa DNA itu bisa didengar. Kenapa bisa didengar? Alasannya, buktinya Nabi sempat mengomentari pakai kriteria fisik.
Paham ya? Nabi sempat mengomentari pakai kriteria. Artinya nak ono si Arabi resmi kok boleh anaknya gak mirip belas. Misalnya anak Rukin rambutnya lurus, ganteng, mancung. Itu kan. Misalnya mancung, palingnya wapi, ngomong pikirannya kan. Kau masih mirip Rukin juga. Nah itu ada ulama yang berani fatwa, jika di tes DNA kok mirip yang dituduhkan, maka senajan toh bojo resmi boleh tidak mengakui nak. Berdasar hadis tadi, Nabi sempat guyon. Ya, guyon ilmiah tapi tidak guyon hukum, tapi guyon apa? Nah, itu hebatnya Nabi beliau yang ngendikan hukum resmi, tapi ya pakai guyon ilmiah. Yang lainnya nulis mengotot. Uang itu gak ada kiai sepuh-sepuh. Kiai sepuh itu ya orang berperkara. Jadi menangi bapak ngaji. Kasus pulau itu kan menangi Rukin dari santri pulau misalnya. Dalam orang mati-mati menangi anak Rukin mondok dan pulau misalnya. Itu nak perkara. Artinya perkara itu. Kiai itu menangis saya kira ya pinter ngapal loyoran, nuwakal, penggaweane utang, nuwakal, berbanding. Wes terekam tenan di kiai ini, saya ini mondoke nuwakal. Boleh kiai ini rakam budak-budak nanti anaknya mondok ya nuwakal. Kiai ini kena syariat, tetap dibina sing apik. Bareng nakal itu oke. Atur kono kok. Jadi dia tetap dididik karena ini syariat. Tapi pas nakal dimaklumi ora ada sampai. Nah itu jenenge yo ilmu campur hukum. Jadi juga ilmu campur hukum. Ya, artinya satu hukum kan pokoknya santri kudu dididik. Tapi campur ilmu ini prestasi. Paling ada jauh-jauh dari bapak. Jadi ya ini rapat berharap banyak. Jadi orang alim perkara ini kelakuannya apa? Kondoan. Lah itu nata. Lah itu apa? Ada akhirnya tetap. Jadi wow. Di akhirnya Nabi itu. Nah, ulama al-Azhar sebagian, tentu ini sebagian. Itu pakai istidlal yang gawe Nabi pas ngerasani tadi. Bahwa Nabi pakai alamat di. Loh gitu, misalnya yo. Yang kasus yang ada banyak di kota. Misalnya sing lanang mbok pilot, mbok mergawe ning luar negeri. Mbok mergawe ning Kalimantan ta Medan. Terus duwe anak gak mirip gak. Dekne yo eling tenan aku setahun ra ngumpuli satu kan. Dia yakin dengan nama harus tahu tanggung kuli kok tetap hamil. Wes ngono anake gak mirip. Terus gue sebagai kiai sing membabi buta anti ilmu, yo ora tetep anakmu bojo resmine kowe. Kan tetep lu jenenge kiai anti ilmiah. Anti ilmiah karwan sing lanang muni ra ngumpuli setahun, raine yo beda to. Itu bahayanya kiai khusus kadang kan anti ilmu yo ra iso kudu pro ilmu ra iso gelem. Cuma kowe ora iso muni, ya berarti karwan anake tanggane, anake selingkuhan, ya ora iso wae sing lanang iki goro. Lho nggih kan potensi goro muni ra ngumpuli setahun kan. Iso wae goro kan. Artinya lha iku kesulitan memberi hukum kan gitu kan langsung percaya sing lanang iso wae. Tapi kowe langsung percaya sing wedok nek dikumpuli sing lanang ya iso wae goro. Mulai cara fisik kan mirip. Itu sekarang ada penelitian. Sekarang jadi perdebatan di Mesir, apa DNA itu bisa jadi? Nah, kalau bukan setuju. Alasannya kalau dokter lah itu gorong. Mungkin tesnya agak bohong, tapi dokternya bohong. Apa mulai sandi-sandi ini ilmu medis, orang nggak paham. Sambil muni, oh iya, cocok, mungkin rasa cocok. Itu kan ya butuh bukti, nak. Dokternya enggak bohong. Ruwet mana ya? Ya cara pulau di bang rumah terus ngambil teori pakai kawin, nak tepat terus nolak tepat, pekat gitu. Sing diamini, omongan rasul atau diamini. Kalau aku tak boleh masuk, sebagian bahan, tapi gak sakral, belum jika syarat mau jadi. Gimana sakral sudah mengawet nol, ya ini. Jadi juga lama amal kau ini instagram di maruf apa sih? Terus angkat buka wajah artinya. Contoh tak kawin, nak tepak ya terus, nak tepak ya pegang. Awak tak terima biasa nanti no. Kan berhubung di bataran mau. Kelihatannya sakral, padahal artinya ya kita kawin, nonton nak tepak ya terus, nak tepak. Awak tak terima, cuma nak terus ingat, nak pegang.
Nanti kakak santri-santri berkelungkulan pegatan. Bener-bener kan mbak apa sering diiksan. Kalau nanti nggak santri, kalau sering ngangkat santri tapi seorang enggak ngambil. Itu sampai lagi tampon gitu masih banget. Kita kalian juga kan deh. Nah itu ya terus, nah itu ya gimana? Biasa ya tapi. Enggak lah. Aneh kan, konflik-konflik di kota itu aneh. Sampai di DNA macam-macam mulai apa. Nah, wis orang pegatan kan perusahaan. Loh dia dong. Untungnya apa coba dipertahankan? Lah nanti ini misalnya, tapi ku anakku, Gus. Dari mau anak, mereka orang mirip. Lah nanti ini cek mamang, mau anakku. Cuma seliwai, tapi babonnya tetap pegat. Aneh-aneh, karuan Al-Tasrikil. Jadi Rasulullah itu hebat dengan maka itu yang dijaga Rasulullah dengan Kiai Soleh Santi. Kiai Soleh Santi wanti ilmu. Mengenai pulau kecewa benar. Kok iso anti ilmu nganti ngono? Pokoknya bujune resmi kowe gak bae ora iso. Wong ora oleh mungkiri ilmu, lho kok dong ora ini ra padha. Apa-apane ra padha. Bener Nabi ya tetap guyon. Barang wis hukum resmi nebar dan Nabi jadi. Iku jeng ketomben di TNI. Mengaku di TNI mulai rambut, irung, bokong, ambek nopo sini. Sing tiga wudu, aktor nopo. Orang mari biasa kata apa? Sing tungkak apa? Tungkak. Iku malah dites. Jadi wong Arab pun nak ngetes nafas kode itu wongnya digemuli terus tungkaknya dijejer, enggak dijejer kok mirip. Soalnya tes. Jadi orang Arab pun ditanya fisik itu rambut, kuping. Berpat, tungkak. Dan itu lagi kan sudah. Tingkana ajal lainnya, aksalalo, ini sudah. Walhasil guyone Nabi jadi referensi ulama al-Azhar. Kalau gitu Nabi ngakui apa kriteria fisik. Nah, orang sekarang kriteria itu pakai nomor. Walhasil terus ya. Nah tapi kan ketika ada basul masail dan saya ikut memperdebatkan itu, kan terus lucu. Akhirnya pulau dulu, lau kolembang dengan pikir tenan. Mungkin selingkuh luwes enak, tahu selingkuh, era tahu mikir hukumnya, kalau jenengan debat di pulau tukaran perkara hukumnya. Akhirnya gini, enggak, rasanya enak, melok kangelan. Akhirnya mutawarnya bubar, takut. Kok enak tuh, sing selingkuh era mikir, kena mikir apa? Hukumnya. Terus dukut tuh kiai mikir hukumnya. Kau tak eleng apa? Kau pula eleng ceritanya Nabi Harun. Wong sing nyembah berdet lagi bakat malah kira Nabi. Mana ini peringatan bagi kiai-kiai. Jadi kiai-kiai itu ada fenomena maksiat. Untuk fenomena sing ngomong salah menyang. Padahal fokus soleh. Sing salah orang di. Mulai sering dikelui. Kus, ngomong iki kuwana kamu aku ngeten-ngeten sujud iki ora tindak saja enak. Sing mabuk salah, sing iki tak urusane aku. Cuma sih ada salah, malah iki bisa ketemu setan. Utak setan ini pegawai nyaman wong kok. Sing mabuk rambut salah, kok malah iki salah. Dia tak burung gitu sebenarnya. Tapi tak pintu, ini tak pintu. Nanti kudu ditobakno. Kita wong nyala wong soleh, walah. Jadi mestinya kan ngumpatnya ini, so cuma aku utak tidak kok nanti, mobil banyak kena rokok, mobil minuman setan, malah rebutan ke rokok setan. Rata-rata setan pinter, ngeridu orang-orang yang anti pemabuk, malah semangatnya nyalakan dia. Orang-orang kok di Barno, dia ini menengahi budek, akhirnya kan malah mengkritik, dia itu budek, dia itu ngopok, kan lucu kan? Jadi semangatnya kan mengkritik sama, soalnya itu penyakit yang soleh. Dua di semangat musuhan antar wong nopo malah di pulau fatwa mana ini masuk godaan setan wong soleh dihadap yang mati ya tiba akhirnya bersadar masuk dan apa banyak mungkin kan ramal selingkuh ramal orang akan kok dibuat hukum nanti itu karakter pulau untungnya itu apa waduh rugi. Kalau bicara tentang masalah air, ada seorang ulama ditanya, apa wajib menyelamatkan orang yang kena air?
Padahal nanti pembiayaannya pakai uang negara. Jadi ulama itu tenang. Sampai yo pokoknya uang apa mati itu diselamatkan. Tapi yang penyakit itu kalian pengingat. Kalau uang kena TBC, kena malaria, negara wajib biaya. Tapi kalau yang jelas-jelas aibnya karena riset, karena seks bebas, karena apa, gak usah. Ada di negara penyelamat sing loro alami, apa penyelamat sing larane krono seks bebas. Hanya yang aib yang karena seks bebas. Nah kita ini kan lucu, kadang sering berdebat menyelamatkan sesuatu sing dari awalnya tak. Coba anggaran negara untuk pembenahan wong sing kecanduan narkoba itu berapa miliar? Tapi nggak ada anggaran kan punya yatim piatu sing uripe normal. Menurut perasaan pulau ngomong nakal-nakal nak lorong anak tiga ini dia mikir mati-mati dia kan mikir. Tapi kan mereka malah normal. Iya. Ya memang kita tidak anti ya, tapi kita harus bilang alasan kalau ada yang lebih penting, yang awalnya tidak dari kesalahan, kan harus lebih dipriori. Misalnya anggaran dari rehabilitasi uang kena narkoba, terong juga. Kalau karena rokok harus kena dunia itu bulan. Rehabilitasi itu kan biayanya juga mahal kan. Dari satu kesalahan, dari perilaku. Atau biayai mukaleng yang diso-diso. Yang sepeda yang guling, penting apa pera hilang pulau. Kalau di kanca mukaleng lagi ajar cerita pulau. Pulau nanti kepleset. Warung kuat dan kapal pertama nak hilang bu. Ya mereka cerita baca dulu. Warung apa selamat nanti dia takut. Lihat dia ya orang alhamdulillah. Allah ya ada orang. Ya tapi orang kena disalah. Nah ya ada biaya ikut atau karwan manfaat. Kami terus pulau ngiling tenang jenengan, interesesan. Kalau ada fenomena maksiat, lucunya ke wong soleh diduga wong soleh. Karena kita harus fatwa. Itu dulu kan ramai sekali itu fatwa tentang tadi itu loh, perselingkuhan itu. Anaknya intisapnya ke siapa itu kan hampir ramai di Jakarta mau diintisapkan yang sesuai DNA. Ini masalahnya DNA sendiri itu sebetulnya akurat, cuma dokternya sendiri kan bisa gitu. Semua. Mereka nggak bisa ngobrol ini kode etik kode etik masih hukum ada kode etik kok ngerawat itu hukum bisa dilanggar kafir bisa dilanggar dan kalian kelakuan yang menurut semuanya sama-sama mungkin ya ibu doni yang mungkin dokter bodoni yang mungkin pengacara bodoni yang mungkin santri bodoni yang mungkin ini membodoni kegiatan tertua di dunia bodoni kegiatan tertua loh jadi tukaran bodoni kegiatan tertua pertama kopi hasil paten. Tapi ya berguna itu sejarah tukaran krono widoan itu kunane nomor telu sejarah berdua ini itu Siti Hawa itu pintar barang Nabi Adam mau mangan kotila ya buat tak mau lagi ya pokoknya ngotor mangan kotila mau kita tak dilarang dari Siti Hawa boten mangan ini dipidol nah sing dilarang pengenan amalan ini namun apa biasa mulai tertarik, ya mangan di ngicipi itu kita kok beda. Akhirnya malah nih istilah Quran itu falam mazakot jajar. Nah, kalau orang nanti makan, no? Falam mazakot jajar dan lagu masalah. Dia ini selai nak ngicipi itu beda, enggak? Nah, ngono aku itu bujuni wong mau jawab tok repot loh. Ora orang Jawa yang menyinggung nanti ngambung yo. Karena sesuai hukum orang diteruskan. Nak Jawa orang mau hukumnya umum apa? Jadi mau ngicipi, di kawat pinter deh, oleh ngerayu. Buatan ini buatan mangan, namun apa? Kita mulai tertarik iya ngicipi itu beda. Tak pengeran pas ngicipi langsung pengeran tersinggung, langsung gadas lalu tawadu ada di palam margapas. Ketika Nabi Adam langsung udah blogger, itu dia sadar berarti kesalahannya sudah dianggap salah. Ini untuk sanksi langsung badat lalu tawadu langsung udah. Ketika dia udah, terus berpakaian kuno ngambil apa?
Ngangge godhong, ngangge daun diceluk pangeran malah melayu. Tambah diceluk tambah melayu lucu. Terus pangeran dhewe bareng saya melayu tak kok ilmu niku celuk malah melayu. Kula niku izin Gusti kula kada salah jenengan. Lah tapi apa melayu ning ndi ning dono diwae tetep. Baikku pangeran ya tetep aku. Mikir akhirnya mandek terus istighfar. Istighfar itu apa? Fatalah ko agam rohi kalimatin fatata. Atau orang melayu terus. Jadi orang mandek istighfar tapi nopo. Ingat, nanti melayu lah bening. Iki melayu ning jiwa yo bumi. Dari sini keluar kalau apa dhewe ning bumi yo. Bumi. Kalau dari pulau milih tenang ya tengkoro kiai tiang-tiang santen. Nah, kalau anak salah, ya sudah jadi suami istri berdebat. Mari buat manja loh, dari sing anak. Ibu manja yang ini jadi anak enak. Dari sing itu, karena nambah perasi, bocah malah wani. Sing nakal happy, sing bapak ibu jadi aku kelakuan setan, kelakuan setan itu menjadikan dua orang soleh berdebat. Ketika Nabi Musa beda biaro ini, sing nyembah terdet rong diulos, tapi dua beliau. Kok nanti ngomong piye dari Nabi Musa? Dari Nabi Adam kowe ora roh. Itu lho malah nopo. Nah, ini pentingnya ngaji gitu. Sampai dia punya kesadaran, boleh ku adu-adu nih. Atau pun kalau ada fenomena maksiat, tentu pertama yang kita salahkan ya yang paham ya? Kalau ada maksiat, yang kita salahkan pertama ya yang nah, orang soleh itu tinggal rapat cari solusi, bukan saling menyalahkan. Menurut semuanya. Wes saiki Nabi Musa dan Nabi Harun sadar terus saiki golek sumber kesalahan. Yo nak ngono ngene ae golek Musa Samiri wae sing karuan duwe ide gawe anak. Tapi didadakno pengen iki mulai sadar terus golek isine Musa Samiri terus iki pola pama kod juga ilasa. Pola dewe sapa Nabi Musa pama mongko te apa yo kod juga. Iku sing dorong sira, sanuka tegese tingkah sira ada ingkang dorong ilama mare perkara sonata kang agawe sira. Ya Samiri ujiwa Samiri. Samiri kowe nganti di kelakuan gawe pangeran wae alasane mopo. Jadi beli alasane jajal gak kurang ajar, di alasane napa? Jajal. Jadi Samiri iku percaya wonten mitos. Nah, lemah sing tau didai malaikat Jibril to jarane malaikat Jibril, iku duwe kekuatan nek didakok ning benda mati iso dene niate napa jajal. Bareng jajal urip tenan. Napa anake sapi terus urip sebenarnya dene. Bareng urip tenan digo kesempatan. Napa didadekno pangeran. Jadi orang dene nganggep ora pangeran ya mau kepen mangkel Nabi Musa ya. Padha-padha Musa kok sing dene diangkat ora dadi nabi sing iku dadi napa. Jadi dia dendam ae ora dadi napa. Itu kan maksudnya jadi guyonan ya. Wa Musa alladzi rabbahu Jibril kafiru wa Musa alladzi rabbahu Fir'aun nabiyyu mursalu. Mulane iki penting ya peringatan iki jenengan. Musa Samiri cilik di rumah Jibril, tapi gedene dadi kafir. Musa sing nabi cilik di rumah Fir'aun, gedene dadi Nah, kan di rumah wong kedua tenang ae. Musa di rumah Fir'aun gedene. Musa Samiri cilik di rumah Jibril gedene kafir. Di rumah kiai yang mesti jadi wong apik, di rumah kerja tak jadi wong elek. Pokoknya ini dunia pun orang mesti kafir. Nyata pangeran, ada sebuah nama itu. Buat tak uni-uni ini. Kalau celing bapak pulang ketemu ibu perkara di cita-cita ketampian. Nah, tadi ibu pulang, ibu dulu kafir itu kesampaian. Aku tenang aja, nak kesampaian itu juga tenang. Ya pangeran. Karena pengenal pangeran, kalau kita secara kesampaian itu aneh. Namun itu juga aneh, biasa. Tentang gue ilmu mengenai ini. Kita secara kesampaian, macam pangeran. Dia mentah. Paham ya, terus. Saat ini Musa Samiri niku sing diburu. Berarti ini Nabi Musa dan Nabi Harun sudah benar. Tidak konflik antar orang soleh. Tapi sudah cari akar masalah. Ini itu jenis Musa Samiri. Kita kok ifama kod buka ya Samiri, kola basurdu, kola ngucap sopo Musa Samiri basurdu. Ningali sopo insun bima kelan perkara lamya suruh kang ora ningali sopo ngakeh di iklan dia ibadah. Alim tuh ketese ngerti sopo insun mak ing perkara lamya alamu kang ora ngerti sopo ngakeh ku ing mah. Fakobatku mongko jupo sopo insun koptotan ing sak. Napa gegem
min asari rasul min turabi asari kandiri farori rasul sangka lemahe tipak pelaksanaan jarane Nabi Jibril malaikat Jibril ono ae tau pelajaran bareng-bareng kok jarane boleh dia ora tipake ning ndi dari jare wong Jawa dari jaran sembrani iso miber kok tau ngene ini dadi mitos jaran iki dadi niku bocor ora kok iku iman kurang ajar muka samiri ini panapa tuh mongko buka sapa ingsun numi kana ingsun hak ing surah alfa itu hati kese numi kana ingsun hak ing surah fi surah ijli ing dalam bentuk pedet al-musolli kang den cetak maka dari kalian koyo mengkono-mengkono kejadian sawalat menghias daya nafsu menghias iman ingsun sapa nafsi awak dhewe ingsun wa ulkilan numi kana ingsun fiha ing dalam al-ijlil musol an aku dak no yen to ngalap sapa ingsun kopdetan ing sak napa jenenge gegem minturabima sanging lamae perkara dukira raden sebut apa mawa alqiha utawa alqiha lan ngene sing dari surah alama ing atase perkara laru kang ana ora mesti tau ketimas yati rumangkul dadi lalu ketimas baru kono warai itu lan ngali sapa ingsun kaum sira to lagu ingkang golek sapa kaum kami kang sira atas ala ento gawe sapa sira lalu maring kaum ilahan ing pengiran fahat gasat ni nafsi mongko bisi ning ingsun sapa nafsi awak ingsun ayakune ento ana apa dari kali itu mengkono anak sapi ku ilahum jadi pengerane kaum muka ketoke kaum jenengan kok kependi pengeran iki tak dadekno napa pengeran kurang ati kala dewe lagu mari Musa samiri sapa Musa fatka mongko minggato sira mungkina antarane kita fa innal aka iki yo nona riyen sing keras-keras ya ana Nabi Musa wong kok kliru kudu diusir ora sinten Nabi untungnya Nabi Muhammad boten ngoten ngadoa repot sing nakal anak dhewe kudu diusiran, sing nakal bojo dhewe. Karena dhewe sing nakal. Enak wae, senengane kok ngusir wong liya. Apa salah diusir ape salah. Bojo uriru mulai pas salah. Enak ora usah ora cocok. Ana bojo ngamuk. Aku kecewa mas gue sama, aku kecewa. Wong saya naik dhewe enggak kecewa sama wong liya mboten apa. Pada mau minggato sirom benya antara kita fa inala kamu kesatan ning kedue sira fil hayati dalam pemulihan muda hayatika antara ing dalam masa uripem muka samiri antara pula ento ngucap sira liman mare wong roya tau kang ningali sira iman nabi tasya cuma-cuma laku korine dikese cuma-cuma sira ning pakana mongko ana sapa muka samiri ku ya jimu ku bingung sapa muka samiri kibariati ing dalam daratan maksudnya bingung ning gone padang pasir. Wa idza masa nalikane demek sapa Musa Samiri ahadan ing suci, o masa untuk poru ing Musa Samiri sapa asrun suci. Kuma mongko pilek utawa mongko panas sapa loro-lorone jami'an. Jadi dene dipasutno Nabi Musa Samiri kowe ora pantes ketekel wong. Iku anggere nyekel wong langsung pilek utawa lara. Sing nyekel ya lara, sing Musa Samiri. Lara mergo dipasutno Nabi Musa ora oleh kedemek wong, nek kedemek padha napa larang. Wa innala kalan satene kedhe sira mau idan ana janji azab tiga kedhe siksa sira lantuk lafahu kang ora bakal jenjulane sira ing mau istikasi lam lantuk lifahu lantuk lafahu nah kira iki ta bahwa innala kamo idan lantuk lafah tapi sebagian kira ana apa lantuk lifah elan tapi tegese ora bakal kowe sira ang saking iki lafah wa fatiha lantuk lafah ekal tub aku balik tentane sira ilahi mari mau wong jurlane ngalana sira ilahi kamaring pangeran sira Allah dia ilahika Zolta kang dadi sira asluhu dalil tabilama ini ula guma maksura dalil tabu di sifat aidunta tegese langgeng sira ali ing atase ikilah pangeran nama akifan iku wong sing nyembah muktiman tegese wong sing mungkin tak kudu nyembah sira wong ilah lan harikon nahu yektene bakal bakar ingsun ku ing ilah binari lan roh lan bumi sumanaran sifat nagu mongkon uli bakal nyawur-nyawurno ingsun ku ing ilah ka filyami ing dalam segoro nak pan lawan nyawur-nyawurno tenan Nadriyan nahu tegese nyawurna ingsun ing pangeran siha wa ilkafi ing dalam tengah itu. Bapak alalang lakoni sapa Musa badhe dapiki sawise nyembelih ning gone ijel maing perkara zakara kang nyebut sapa Nabi Musa kuwi. Terus ngaten niki nggih pelajaran nggih jenengan. Ngilangi kemungkaran itu ada dua. Niki rumah nanti. Cara ngilangi kemungkaran itu ada dua. Satu disadarkan bahwa itu tidak Tuhan. Ya satu disadarkan bahwa itu tidak itu disebut innama ilahukum wa la ilaha illa. Terus nomor dua, fisiknya juga harus dihilangkan.
Karena kalau manusia sudah sadar kok fisik Tuhan itu mati suatu saat disembahlah. Sebab itu Nabi Musa dua-duanya dilakukan. Penyadaran bahwa itu tidak Tuhan. Terus yang sedang disembah, yang dianggap Tuhan juga dihancurkan, dimusnahkan. Maka umpama kok tauhidnya saja diperkuat suatu saat kalau fisik ini mati, ditakutkan kapan-kapan disembah. Mulai sama dari gede, ngomong sih Nabi Mungkar ekstrim gede. Sampai disadar roh enggak dino. Tapi nak tempatnya ide, bisa balik mana? Tapi nak tempat itu ide surah dino ya, artinya dua-duanya harus. Misalnya tempatnya wis ra ono, tapi kesadaran ora dino ide, ya malah pindah kon lho. Coba maksudnya ini cerita ibadah dari Nabi Musa itu yang dilakukan dua-duanya. Yaitu kesadaran bahwa itu tidak Tuhan dan yang dianggap Tuhan yang memang Soalnya ini cerita, bisa ngelakoni boran ini cerita ilmiah, memang sarananya juga harus hilang. Tapi misalnya sarananya hilang kan kalau tidak ada kesadaran kan tidak. Beda juga, pinter bukan tentang tidak bukan. Kemudian itu bolak-balik kadang untuk lagi juga mulai jadi. Ketika dari relokasi tempat-tempat maksiat, itu ya untuk lagi. Di antara yang datang tuh ya ono bupati macam itu debatnya kok. Sebaiknya relokasi itu tetap saja biar tidak menyebar ke rumah penduduk ya ono sing untuk lagi semua. Sing kita enggak. Ya harus dibongkar, kalau tidak dibongkar ya tetap dipakai begitu. Jadi kita ngotot, jangan biar tersentralisasi di situ, biar tidak menyebar ke rumah. Ya sing marane, le murah melorino ke melori bedem. Sing nglakoni happy wae sing wong saleh. Napa? Aku debat, ini kromosom gak cerdas. Kowe ora cerdas lho iki kok malah tukaran. Jadi aku paling bahaya. Jadi ini ayat ini penting sekali. Jangan sampai kemaksiatan itu sing ahli maksiat gak mau kritik. Malah antar wong soleh berhadap. Inama ila hukum manusia dari pengiran sirokafe wa Allah. Allah di rumahnya adalah ilah agama pengiran maksud ilah kecuali Allah. Wasiat jembar sopa Allah kula se'ena pana ilman persane Allah. Maksudnya Allah itu bersokafe. Tapi itu mukhawalun alim fa'ile wasiat tegesi jembar. Wasi'a alaihi apa wasi'a ilmu kita pulau alaihi ini kasih wasi'a tegesi jembar apa ilmu ni apa kula se'en ina benar-benar